Yo siempre creí que el amor era un pacto silencioso. Algo que se susurra en las sombras de las alcobas familiares en Valencia. Donde el sol besa las torres del Miguelete pero no ilumina los secretos del corazón. Hasta que Juan dejó caer su toalla en aquel vestuario húmedo. Y mi mundo, construido sobre mentiras piadosas, se resquebrajó como el adoquinado de la plaza de la Virgen después de una tormenta. Aquel instante no fue solo desnudez, fue una traición a todo lo que me habían enseñado a ser, el hijo perfecto. El hombre recto. El que nunca mira dos veces a un cuerpo que no lleva falda. El vapor del agua caliente aún flotaba en el aire cuando lo vi por primera vez. Ese cuerpo esbelto y moreno que se movía con la gracia de un torero en la arena. Yo acababa de terminar mi sesión en el gimnasio del Club Náutico. Exhausto después de remar contra las corrientes del Turia. Fingiendo que el sudor era solo esfuerzo físico y no la ansiedad que me carcomía por dentro. Llevaba años casado con la rutina, madrugadas en la oficina de importaciones en el puerto. Tardes fingiendo risas con mi esposa Laura en cenas familiares. Noches solo en el baño. Con el agua corriendo para ahogar mis pensamientos prohibidos. Valencia era mi jaula dorada, el mar Mediterráneo lamiendo las playas de la Malvarrosa. El aroma a paella y azahar en el mercado central. La catedral que velaba por almas como la mía. Almas que rezaban por ser normales. Pero aquel día, el club estaba casi vacío. Era un martes de julio. Con el calor pegajoso obligando a la mayoría a buscar refugio en las terrazas de helados. Yo entré al vestuario. Toalla al hombro. Y allí estaba él, Juan. Aunque aún no lo sabía. Se giró al oír la puerta. ¿Y sus ojos? De un verde oliva como las aceitunas de la huerta valenciana. Me clavaron en el sitio. «¡Ey! ¿Vienes mucho por aquí?», dijo con ese acento andaluz suavizado por años en la ciudad. Extendiendo una mano húmeda. Yo la estreché, sintiendo el pulso acelerado como si hubiera corrido una maratón. Sí. Soy socio desde hace 10 años. Balbuceé, evitando mirar su torso. Marcado por músculos finos de quien nada en el mar por placer. No por obligación. Hablamos poco al principio. Él era nuevo en el club. Acababa de mudarse a Valencia por un trabajo en una agencia de diseño gráfico en el barrio del Carmen. La ciudad te atrapa. ¿Verdad? Ese caos de fallas y playas que te hacen olvidar el sur. Dijo mientras se secaba el pelo con una toalla raída. Yo asentí. Envuelto en mi propia toalla. Sintiendo el calor subir no solo por el vapor. Fernando. Mi hermano mayor. Siempre me había dicho que los hombres como nosotros, hombres de familia, de negocios estables, no se permiten distracciones. Fernando. Con su esposa embarazada y su chalet en la Eliana. Era el modelo a seguir, el que callaba. El que sonreía en las reuniones del Rotary. El que me había salvado de mí mismo cuando, a los 18, me pilló con una revista escondida bajo el colchón. Eres mi hermano, Carlos. Me dijo entonces, con voz de acero. Y los hermanos se protegen. Olvídalo. O te destruye. Desde entonces, yo obedecí. Me casé con Laura a los 25. Construí una vida de apariencias, 2 hijos. Un piso en Ruzafa con vistas al jardín del Turia. Domingos de misa en la basílica. Pero el vacío era un pozo. Y cada noche, en la oscuridad, soñaba con toques que no eran los de ella. Juan se convirtió en mi sombra inadvertida. Empezamos a coincidir en el gimnasio 3 veces por semana.
Al principio. Eran charlas superficiales, el tráfico en la ronda de la A3. El escándalo del último derbi Valencia-Levante. La mejor ruta para ciclar hasta la Albufera sin que el sol te achicharre. Pero él tenía una forma de mirarme. De inclinar la cabeza cuando reía. ¿Qué hacía que el vestuario pareciera más pequeño? El aire más denso. Una tarde. Mientras nos cambiábamos. Su toalla resbaló. No fue intencional. O eso creí entonces. Cayó al suelo con un slap húmedo. Y por un segundo eterno. Allí estaba, desnudo. Vulnerable. Su piel oliva contrastando con los azulejos blancos. Mis ojos traicioneros bajaron. Y el shock me dejó mudo. Él no se apresuró a cubrirse, en cambio. Sonrió. Una sonrisa que era mitad disculpa. Mitad invitación. Eps. Estas toallas chinas no valen una mierda. Murmuró. Agachándose con lentitud felina. Yo me giré. El corazón martilleando como las tamboras de las fallas. Y mascullé algo sobre la ducha fría que necesitaba. Aquella noche. En casa. Laura me preguntó por qué estaba tan callado. ¿Trabajo? ¿Cariño? Mentí. Mientras servía la cena, fideuá de marisco. Su favorita. Mis hijos. Pablo de 8 y Marta de 5. Correteaban alrededor. Ajenos al abismo que se abría en mí. Fernando llamó después. Como siempre los martes. Para recordarme la cena familiar del viernes. Trae a Laura. Y no llegues tarde. Papá quiere verte. Dijo con ese tono que no admitía réplicas. Nuestro padre. El viudo terco que regentaba una pescadería en el mercado de Colón. Aún creía que la hombría se medía en redes llenas y silencios rotundos. Si supiera. Pero no lo sabía. Nadie lo sabía. Excepto Fernando. Y su secreto era una cadena que me ataba. Con Juan. Las conversaciones se profundizaron como el Guadalaviar en invierno. Me contó de su vida en Sevilla. De un padre herrero que lo desheredó cuando le confesó su orientación a los 20. Me dijo que era una vergüenza para la familia. Que los gitanos no criamos maricones. Relató una mañana. Mientras remábamos en la máquina ergómetro. Sudor perlando su frente. Pero Valencia me dio alas. Aquí. En el Carmen. Hay bares donde puedes ser tú sin que te la piden. Yo escuchaba. Fascinado. Envidiando su libertad. ¿Y tú? Siempre has sido tan... ¿estable? Me preguntó una vez. Sus ojos escrutándome mientras nos duchábamos con agua fría para despertar los músculos. Balbuceé sobre mi matrimonio. Sobre los niños. Pero omití el nudo en la garganta cada vez que Laura me tocaba. Él no insistió. Pero su silencio era una pregunta abierta. La dicción empezó a filtrarse en grietas. Una tarde. Después de una sesión intensa. Nos quedamos solos en el vestuario. El sol entraba a raudales por las claraboyas. Pintando charcos de luz en el suelo. Hablábamos de la próxima Fallas. De cómo el humo de los petardos te hace sentir vivo. Entonces. Él se acercó. Demasiado cerca. Para pasarme una botella de agua. Nuestros dedos se rozaron. Y el mundo se detuvo. Carlos. ¿Estás bien? Pareces. Perdido.
murmuró. Levanté la vista. Y allí estaba su mirada. Desnuda como su cuerpo aquella primera vez. Sin pensarlo. Mi mano subió a su hombro. Sintiendo el calor de su piel. Fue un toque inocente. O eso me dije. Pero el voltaje fue eléctrico. Retrocedí. Tartamudeando excusas. Y salí huyendo. Con el corazón en llamas. Aquella noche. El insomnio me devoró. Me levanté al balcón. Mirando las luces de Ruzafa. El bullicio lejano de las barras de tapas. ¿Qué coño estaba haciendo? Fernando tenía razón, esto me destruiría. Pero el recuerdo de Juan, su risa ronca. Su forma de inclinar la cabeza, era un veneno dulce. Al día siguiente. Evité el gimnasio. 2 días. 3. El teléfono vibró con un mensaje suyo. «Hey. ¿Dónde te has metido? El remo no es lo mismo sin tu ritmo». Respondí con evasivas. Pero el vacío creció. Laura notó mi distancia. «Estás raro». «Amor. ¿Es el trabajo?» Preguntó durante una cena en el restaurante El Fallero. Con vistas al ayuntamiento iluminado. Asentí. Mintiendo de nuevo. Mientras el vino tinto me quemaba la garganta. La presión se acumulaba como la niebla del Turia en otoño. En casa. Laura planeaba el viaje familiar a Cullera para el puente. Los niños dibujaban castillos de arena en sus cuadernos. Fernando me presionaba para invertir en su nuevo negocio de exportación de naranjas. Somos familia. Carlos. Hay que apoyarse. Y yo. El eterno complaciente. Firmaba cheques emocionales que no podía pagar. El club se convirtió en mi escape. Pero Juan era ahora una tentación. Cuando volví, él actuó como si nada, palmada en la espalda. Chiste sobre el entrenador calvo. Pero sus ojos decían otra cosa. Una semana después. En el vestuario. El destino jugó su carta. Estábamos solos de nuevo. El eco de las risas lejanas del bar del club filtrándose como un susurro. Me sequé el pelo. De espaldas a él. Cuando oí el slap familiar. Su toalla al suelo. Me giré. Y esta vez no apartó la mirada. Mírame. Carlos. Dijo con voz baja. Ronca. Deja de huir. El aire se espesó. Cargado de sal y jabón. Di un paso atrás. Pero el banco me detuvo. Él avanzó. Desnudo y sin vergüenza. Su cuerpo un mapa de cicatrices invisibles del rechazo pasado. Sé lo que sientes. Lo veo en cómo me miras. Y joder. Yo también lo siento. Sus palabras fueron un puñetazo. Intenté negar. Balbucear sobre Laura. Sobre los niños. Sobre Fernando y su protección. Pero él se acercó más. Su aliento cálido en mi cuello. La vida no es una jaula. Tío. Valencia es libertad. No cadenas. Y entonces. Sus labios rozaron los míos, un beso fugaz. Salado. Que sabía amar y ha prohibido. El mundo explotó en colores, el verde de sus ojos. El blanco de los azulejos. El rojo de mi traición. Me aparté como si me hubiera quemado. Recogiendo mi ropa a toda prisa. No puedo. Juan.
¿Esto? Esto me mataría. Salí corriendo. El corazón latiendo como un tambor de falla. Dejando atrás su figura solitaria en la penumbra del vestuario. Aquella noche. En la cama junto a Laura dormida. Las lágrimas vinieron por primera vez en años. No de culpa. No del todo. De rabia. De un anhelo que había enterrado bajo capas de normalidad valenciana, las procesiones de Semana Santa. Las paellas dominicales. Los qué dirán de los vecinos en el portal. Fernando me llamó al amanecer, hermano. ¿Vienes a pescar con papá hoy? Necesita verte fuerte. Fuerte. Ja. Si supiera cuán frágil era el hilo que me sostenía. Los días siguientes fueron un limbo. Evité a Juan. Cambié mis horarios en el gimnasio. Pero Valencia es pequeña, sus caminos se cruzan como las calles empedradas del centro histórico. Lo vi una vez en el mercado central. Comprando langostinos. Su risa flotando sobre el bullicio de las paradas. Nuestros ojos se encontraron. Y el peso de lo no dicho me aplastó. En casa. La rutina se volvió asfixiante, Laura planeando la comunión de Marta. Pablo preguntando por qué papá no jugaba al fútbol como antes. Estoy cansado. Campeón. Mentía. Mientras mi mente volvía al vestuario. A ese beso que era un eco constante. La Vica CHAM se convirtió en un fuego lento. Fernando notó mi distracción durante la cena familiar en su chalet. Papá. Con sus manos callosas de pescadero. Me palmeó la espalda, hijo. Pareces un fantasma. Come más paella. ¿Qué te pone hombre? Rieron. Pero Fernando me miró fijo. Como en nuestra juventud. Después. En el jardín bajo las naranjas. Me acorraló, dime qué pasa. Carlos. No me jodas con excusas. ¿Es una mujer? ¿Deudas? Negué. Pero su intuición era afilada como un anzuelo. Sea lo que sea. Recuérdalo, la familia primero. No como. Eso que casi te arruina de joven. Su voz era un recordatorio, él me había cubierto entonces. Quemando la revista. Jurando silencio. Pero el precio era eterno, mi lealtad ciega. Mi negación perpetua. Juan no desapareció. Me mandó un mensaje, no huyas. Carlos. Hablemos. Café en el Café de las Horas. Sábado a las 11. Dudé. Pero el vacío me empujó. El Café de las Horas. Con sus relojes antiguos y el aroma a chocolate caliente. Era un rincón romántico en el corazón del Carmen. Llegué temprano. Nervioso. Fingiendo leer el Levante EMV. Él entró. Con vaqueros ajustados y una camiseta que marcaba su pecho. Y se sentó frente a mí. No puedo dejar de pensar en ti. Dijo sin preámbulos. Su mano rozando la mía sobre la mesa de mármol. El mundo se redujo a ese toque. Le conté todo, el matrimonio forzado. Los niños que amaba pero que eran cadenas. Fernando y su sombra protectora. Él escuchó. Sus ojos verdes fijos en los míos. Puedes elegir. Carlos. No eres una marioneta en las fallas de tu hermano. Aquellas reuniones se volvieron rutina secreta, cafés robados. Paseos por el jardín del Turia donde el río seco guardaba confidencias.
Noches en su piso diminuto en el Rusafa. Hablando hasta el alba sobre sueños aplazados. No cruzamos la línea de nuevo, no del todo. Pero los roces eran inevitables, un abrazo que duraba demasiado. Una mirada que prometía más. Él me mostraba Valencia desde otro ángulo, los bares LGTB en el barrio del Pilar. Donde hombres bailaban sin miedo bajo luces neón, las playas de la dehesa del Saler al atardecer. Donde el mar lavaba culpas. Aquí puedes ser libre. Susurraba. Y por un momento. ¿Lo creía? Pero la adicción crecía. Laura encontró un recibo de café en mi bolsillo, con un amigo del club. Mentí. Y ella sonrió. Confiada. Pero sus ojos se nublaron un poco. Fernando me llamó furioso, un cliente común había visto mi coche cerca del Carmen. ¿Qué coño haces por allí? ¿Carlos? ¿Buscando putas? Piensa en los niños. Su voz era veneno. Recordándome mi juventud. El escándalo evitado por su intervención. Me hundí más. Bebiendo solo en el balcón. Mirando las luces de la ciudad de las artes y las ciencias. Esa utopía de cal y acero que contrastaba con mi ruina interna. El turning point llegó como una ola traicionera en la Malvarrosa. Era un viernes de agosto. El club abarrotado por el fin de semana. Remamos juntos. Sudor y risas compartidas. Fingiendo normalidad. En el vestuario. El caos, cuerpos moviéndose. Vapor espeso. Juan y yo nos duchamos en cabinas adyacentes. El agua amortiguando nuestras voces. Ven a mi piso esta noche. Murmuró él sobre el chorro. Solo para hablar. Asentí. El deseo nublándome. Pero al salir. Envuelto en toalla. Vi a Fernando. Estaba allí. De visita sorpresa, había oído del club por un socio del Rotary. Querían animarme con una sesión de remo fraternal. Sus ojos se clavaron en nosotros, Juan secándose. Yo rígido. El aire cargado de lo no dicho. Fernando frunció el ceño. Pero no dijo nada entonces. Nos saludó con palmadas. Charló de negocios. Pero su mirada era un cuchillo. Salí con él. Dejando a Juan atrás. El corazón en un puño. En el parking. Bajo el sol abrasador. Explotó, dime que no es lo que pienso. Carlos. Ese tío. Joder. No me hagas esto. Negué. Tartamudeando sobre amistad. Pero él no compró. Te salvé una vez. No lo haré de nuevo. Si mamá estuviera viva. Se moriría de vergüenza. Eres mi hermano. Pero esto. Esto es el fin. Sus palabras me desgarraron, dolor agudo. Como un gancho en las entrañas. Luego un vacío roto. Y finalmente. Una parálisis que me dejó mudo. Conduciendo a casa con lágrimas cegándome. Aquella noche. El mundo se derrumbó. Laura llegó de su clase de yoga. Y Fernando ya había llamado, su preocupación fraternal, filtrada como veneno. Ella me confrontó en la cocina. Con los niños dormidos, ¿qué pasa con ese Juan? Fernando dice. Cosas. Balbuceé. Pero las mentiras se agotaron. No es lo que piensas. Supliqué. Pero ella lloró. Un llanto silencioso que valía 1000 gritos. Siéntate. Carlos.
Háblame. Y lo hice. Todo, la confusión desde la adolescencia. El matrimonio como salvavidas falso. Juan como el espejo de mi verdad. Ella escuchó. Pálida bajo la luz fluorescente. Y al final. Susurró, te quiero. Pero no así. No puedo competir con un fantasma. No gritó. No rompió platos, solo se fue al sofá. Dejando el silencio como juez. El dolor se instaló como niebla, llamadas ignoradas de Fernando. Mensajes de Juan suplicando explicaciones. Los niños preguntando por qué mamá llora. Me moví en piloto automático, oficina en el puerto. Donde los contenedores de naranjas se apilaban como mis culpas, cenas frías con Laura. Conversaciones que rozaban el abismo. Juan intentó verme en el club. Pero lo evité. El vestuario ahora un campo minado de recuerdos. Una noche. Solo en el balcón. El teléfono vibró, un audio de él. Carlos. No puedes esconderte para siempre. Valencia no es una prisión. Lo borré. Pero el eco quedó. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en las fallas, fue un susurro en la tormenta. 2 semanas después. Fernando irrumpió en mi oficina. Cara de granito. Hablemos como hombres. Exigió. Cerrando la puerta. Me acorraló contra el escritorio, has jodido todo. Laura me lo contó. ¿Un maricón en mi familia? Papá se revuelve en la tumba. Sus palabras eran balas. Cada una reabriendo heridas de infancia, el día que me pilló. Su ayuda que era control. Me has usado. Fernando. Dije por primera vez. La voz temblando pero firme. Tu protección era una jaula. He vivido mintiendo por ti. Por papá. Por esta puta ciudad que finge ser abierta pero te ahoga en juicios. Él palideció. Balbuceando sobre familia. Honor. Pero yo seguí, Juan no es un error. Es mi verdad. Y no la sacrificaré más. No grité, solo hablé. Las palabras saliendo como un río desbordado después de sequía. Él se marchó. Derrotado. Murmurando, eres un egoísta. Pero en sus ojos vi el crack, su fachada de hermano perfecto resquebrajada. No fue liberación inmediata, el vacío persistió. Laura pidió tiempo. Mudándose temporalmente a casa de su hermana en Torrent. Los niños se quedaron conmigo. Sus preguntas inocentes como puñales, ¿vuelve mamá? Les conté cuentos suaves. Sobre valientes que encuentran su camino. Mientras dentro de mí rugía la duda. Juan esperó. Paciente. Y una noche lo llamé. Nos encontramos en la playa de la Patacona. Bajo un cielo estrellado que olía a sal y jazmín. Lo perdí todo. Confesé. Sentado en la arena fría. Él me abrazó. Su calor disipando la niebla. No lo perdiste. Lo ganaste. Hicimos el amor allí. Por primera vez. Con el mar como testigo, lento. ¿Torpe? ¿Real? No fue pasión de película, fue sanación cruda. Cuerpos entrelazados deshaciendo nudos. La resaca del clímax trajo precios. Fernando no llamó durante meses, cuando lo hizo. Fue un mensaje seco, papá está enfermo. Ven si quieres. Fui. Solo. Al hospital de la fe.
donde el viejo pescadero yacía tubos y monitores. Me miró con ojos nublados, hijo. Sé lo de ti. Fernando me lo dijo. Esperé el juicio. Pero vino un susurro, vive. Carlos. No como yo. Callando por orgullo. Murió esa noche. Y en el funeral. Bajo la lluvia torrencial de septiembre. Fernando y yo nos miramos por primera vez como extraños. Lo siento. Murmuró él. Y supe que era real, y royendo su armadura. No nos abrazamos, solo un apretón de manos. Pero fue suficiente. Él siguió su vida de apariencias. Pero con grietas, yo. La mía. Ahora auténtica. Laura y yo divorciamos amigablemente. Compartiendo custodia. Ella encontrando paz en un nuevo comienzo con un profesor de la universidad. Los niños adaptaron. Preguntando menos. Abrazándome más. Juan y yo construimos algo sólido, su piso se volvió nuestro. Con plantas en las ventanas y fotos de viajes a la Costa Brava. Valencia dejó de ser jaula, se volvió hogar, paseos por el Cabanyal. Donde las casitas de pescadores guardan historias como la nuestra, noches en el berberaj. Bailando hasta el alba sin miedos. ¿Y ahora? Meses después. Miro el Turia seco desde el Puente de las Flores. Con Juan a mi lado. Su mano en la mía. No es un final de cuento, es vida. Con sus rasguños y soles. ¿Valió la pena el dolor? Siempre. Porque en el fondo. El verdadero drama no era el beso en el vestuario. Sino el silencio que lo precedió. ¿Y tú? Lector. ¿Cuánto silencio cargas antes de dejar caer tu propia toalla?